السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Баракат бугеб букӀаги нилъее гьаб Рамазан моцӀ. Баракат бугебги буго гьаб, иншааллагь. Гьаб Рамазан моцӀ буго жужахӀалъул рагьаби къалеб, алжаналъул рагьаби рагьулеб. Цинги щибаб сордоялъ дуниялалъул зобалдеги вачӀун, Аллагьас жиндир лагъзадериде нилъеде ахӀи балеб. Зобалде вачӀинилан абулеб жо Аллагьасе гъоб заманги, бакӀги, рахъги, вачӀинги, инги, черхги, манзилги букӀунарелъул, ва нилъеде гӀагарлъунилан абулеб магӀна ялъунани, малаикзабаз ахӀулебилан абулеб магӀнаха. Аллагьас ахӀи балеб: «Я, дир лагъзал, дица нужеца гьарараб жо нужее кьезе буго, дида гьарулев чигойищ нужер гьечӀев? Дица нужер тавбу къабул гьабизе буго, дидаса мунагьал чурилев гьар чигойищ нужер гьечӀев?» — абун нилъеде ахӀи балеб щибаб сордоялъ. Щибаб сордоялъ Рамазан моцӀалъул жужахӀ тӀадал чагӀазда гъорлъан 70 000 чи жужахӀалдаса тархъулеб щибаб сордоялъ. ГьедигӀан чагӀи Лайлатул Къадиралъ тархъулел, тӀолго моцӀалъ тархъарагӀан. Долдагун цадахъ кинабго моцӀалъ тархъарагӀан чи гӀидалъул сордоялъ тархъулеб. Гьединаб рахӀмат бугеб, баракат бугеб моцӀ буго гьабха. Цинги нужееги букӀагиха баракат бугеблъунги, цинги хьиндалазул магӀишат пихъалдасан букӀунелъул Аллагьас нужер пихъги цӀунагиха, цӀад горо, цӀер гороялдаса, цинги. Инхо-бехун, дубехун цӀакъ горо жубан хвезабун бихьулеб буго дубе гьаниб рехун. Цинги гъоб баракат букӀин, нилъеда бараб жо букӀунеб буго гъолъул. Бищунго цоги заманалъ, бищунго цоги заманалъ тӀаса лъугьунарев, цоги заманалъ гурхӀуларев, цоги заманалъ мунагьал чуруларев, гьале гьаб заманалъ Аллагьас мунагьал чурулев, Аллагь гурхӀулев, Аллагь тӀаса лъугьунев. Щайгъов? ЛъикӀаб бищун цӀикӀкӀун лъикӀал гӀамалаз, гӀадамаз бищун цӀикӀкӀун лъикӀал гӀамалал гьарулеб заман букӀиналъ. Аллагьасул хасаб гурхӀалила бербалагьи, рахӀмат, цӀоб нилъеде биччалеб заман бугоха. Гьаб заманалъ цониги квешаб гӀамал тун, лъикӀаб гӀамал тӀаде босун гьабунани, гъоб гьабун унеб, билълъанхъун унеб, борчӀун унеб заман буго гьаб Рамазан моцӀха. Гьанже гьагъабгощинаб рахӀмат-баракат жаниб бугеб моцӀ бугелъул, гьаб заманалъ жаниб Аллагьас дугӀа къабул гьабуларев, тавбу къабул гьабуларев, гьарараб жо кьоларев, Аллагь тӀаса лъугьунарев чи вукӀунищха абунани, вукӀунев вуго. Барщарав чи. Барщарав хварав чи гьечӀи, гьеле гьев чи гъорлъ вахъулев вуго. Цинги гьединлъидал Аллагьасе гӀоло киналго цо тӀасаги лъугьа, ракӀ хвар бащарав чиги вукӀунге, цинги нилъеегоги зарал буго гъолъул. Нилъедаго гурхӀизе ккеларищ нилъ, цинги цогиязасаги цӀикӀкӀун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ثلاث منجيات وثلاث مهلكات». Лъабго гӀамал бугила инсан хвасар гьавулев дуниял-ахираталда, лъабго гӀамал бугила инсан гьалаг гьавулев дуниял-ахираталда. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам къокъал рагӀаби рукӀунелъул гӀемераб жо жаниб бачара. Гьанже лъабго жоялда гъорлъе инсан хвасар гьавеха лъабго жоялъ. Лъабго жо гьабунани, лъабго жоялъ инсан гьалаг гьавулев вугеха. فأما المنجيات, инсан хвасар гьавулев, дуниял-ахиратал хвасар гьавулев лъабго гӀамал щиб абунани, тӀоцебесеб аварагас рехсолеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «فتقوى الله في السر والعلن». Аллагьасдаса хӀинкъизе ккола чи гӀадамазда вихьулеб бакӀалдаги, вихьулареб бакӀалдаги, тӀасанги, жанисанги. Аллагьасдасан хӀинкъи. Цинги нилъ цо гьадин цо данделъараб бакӀалда, цинги бусурбабаз гъо куц сипаталда рукӀунарищха? Цо дагӀиб ккараб бакӀалда, цинги бича-хисиялда гьоркьо, сапаралда, цинги лъаларев чи ругеб бакӀалда, гъодинаб бакӀалда нилъедасан загьирлъула бусурманчиясго гьабуладай гьадинаб жо абун кколеб гьадинаб гӀамал. Гъоб ккола вихьудаги тӀехьудаги кӀиябго бакӀалда Аллагьасдаса хӀинкъи гьечӀеб мехалъ бугеб жо. Кидаго Аллагь тӀаде балагьун вукӀунелъул, Аллагьасда балъгояб жо букӀунарелъул, гьаб жо гьабунани, гьаб жо абунани, Аллагьасда цебе жаваб кинда кьелилан ургъун гурого, хӀалтӀичӀого рукӀине гьеб ккола, цинги вихьудаги тӀерхьудаги, тӀасанги жанисанги Аллагьасдаса хӀинкъилан абулеб жо. КӀиабилеб нилъ дуниял-ахираталда хвасар гьабулеб жо бугила, كلمة حق في الرضا والغضب. ХӀакъаб, битӀараб, справедливый рагӀи букӀин ккола чиясул, жив разилъиялда, гӀатӀилъиялда, эркенлъиялда, рахӀаталда вугеб заманалъги, къварилъиялда ццин бахъун хӀалкъан вугеб заманалъги батӀалъи гьабичӀого. ГӀагарасухъе цӀайчӀого, бечедав хӀакимасухъе цӀайчӀого, цинги ццин бахъараб мехалъ, дибирасе хӀукму къотӀизе гьукъула шаргӀалъ. Щай ццималда нахъвуцун, гьетӀилада мекъаб рахъалде абун хӀинкъун. Цинги гьелъ ццин бахъараб хӀалалъулъги, разияб хӀалалъулъги, кӀиябго хӀалалъулъ хӀакъаб, битӀараб рагӀи бицин. Гьеб буго кӀиабилеб нилъ хвасар гьабулеб жо. Лъабабилеб нилъ хвасар гьабулеб жо бугилан абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, القصد في الغنى والفقر. Бечелъиялда, пакъирлъиялда гьоркьохъеб хӀал. ЦӀакъго бечеда гуреб, цӀакъго пакъира гуреб, гьоркьохъеб хӀал. Бечелъиги чияс хӀехьолеб гьечӀо, цинги гъосда Аллагь кӀочонев вуго, Аллагьасдаса гъапуллъулев вуго, гъос бечелъиялдаса закат бахъулеб гьечӀо, мискиназда тӀад чӀухӀи гьабулев вуго, зулму гьабулев вуго, цинги бечелъи Аллагь разиябулеб нухалде расход гьабулеб буго. Бечелъиялъ чи гьалаг гьавула, гӀемерисев чи гьалаг гьавула. Пакъирлъиги, пакъирлъиялъги чи, цинги гъоб пакъирлъи хӀехьечӀого, гъоб Аллагьас кьолеб ризкъи Аллагьасде тӀамун тезе кӀвечӀого, цинги Аллагьас абулебха нилъеда: «Я, дир лагъзалила, жинца нужеда метер кквезе бугеб кӀал жакъаго кквейин, метер базе бугеб как жакъаго байин», абулеб бугищила? ГьечӀила гури. А нужеца щайилаха жинда, жинца метер кьезе тараб панкъ жакъаго кьен абун жиндаса тӀалаб гьабулеб? Гъолъ, гъоб Аллагьас кьезе бугеб жо кьезегӀан чӀезе кӀвечӀого, хӀарамаб нухалдасан тӀалаб гьабун. ТӀалаб гьабизе лъугьунел руго нилъха. ТӀалаб гьабун гъодин щолей гьечӀоха. Аллагьасул буго Раззакъ абулеб цӀарха, ризкъи жинца кьолевил абулеб, гъолъ магӀна кколеб буго, ризкъи жинца бижулев. Гъоб ризкъиялъе сабабалги жинца рекъезарулев, гъоб ризкъиги нилъеда кодобе щвезабулев. Ризкъи, дагьаб гуро хъвачӀеб ризкъи цӀикӀкӀинабизе кӀолей гьечӀо нилъеда. ЦӀикӀкӀун хъвараб дагьаб тӀалаб гьабун тезеги кӀолей гьечӀо нилъеда. Цинги метер хъвараб жакъа щвезабизеги кӀолей гьечӀо, жакъа кьезе бугеб метералде щвезе нахъ бахъизеги кӀолей гьечӀо нилъеда. Амма нилъехъе ихтияр кьун буго Аллагьас хӀалалго щвезе бугеб хӀарамлъиялде сверизабизе. ХӀарамго щвезе бугеб хӀалаллъиялде сверизабизе. Гьаб жо нилъеда кӀолеб буго. Гьаб нилъер ихтияралда буго. ГӀали асхӀабас, каррамаллагьу важгьагьу, базаралде унеб мехалъ, чу кквезе тун буго цоясухъ. Цинги базаралдаса къваригӀараб жоги босун къватӀив вачӀунев вукӀун вуго гьав, хъатине 2 диргьамги ккун, доб чу хьихьарав чиясе кьезе. КъватӀив вачӀине доб цояб чуялда букӀараб цӀолохъ жоги бахъун, добги бикъун, довас ун ватун вуго, лъутун довас. Дарман къотӀарав чияс гьав, досие кьезе букӀараб 2 диргьамги кьун, вас чи витӀун вуго базаралде цӀолохъ жо босизе чуялъе. ВачӀун вуго гъов именно гьав ГӀали асхӀабасул, каррамаллагьу важгьагьу, гьасул чуялда букӀараб цӀолохъ жоги босун. Гьанчи гӀажаиблъарав чияс ГӀали асхӀабас абун бугила, каррамаллагьу важгьагьу ва радияллагьу гӀангьу, субхӀаналлагь, абун бугила гъос, балагьинха жинца хӀалалго, ракӀ разиго, маян кодобе кьезе букӀараб 2 диргьам хӀарам гьабун гурого чӀечӀелха гьав чи. Элъ нилъеца магӀишат тӀалаб гьабизе гьукъун гьечӀо, какун гьечӀо. ХӀатта цинги гъазичиясда, гъазизабазул даражаялда вукӀуна магӀишат тӀалаб гьабулев чи, хӀалалго, бацӀцӀадго, шаргӀалъул нухдасан, хъизан-лъимал хьихьизе гӀоло, цинги магӀишат тӀалаб гьабулев вугонани. Лъабго жо чи гьалаг гьавулев вугила. Щиб гъоб? ФашухӀун мутӀагӀун. Инсан жиндие мутӀигӀаб бахиллъи. Ай, ккараб бакӀалде расход гьабизе кӀунгутӀиялда абулев бахиллъила мух. КкечӀеб бакӀалде гӀезегӀан расход гьабизе кӀолев, ккараб бакӀалде гьабуларев вугев вукӀун чи. Ккараб бакӀалде, шаргӀалъ бихьизабураб нухде, ккараб бакӀалде боцӀи расход гьабизе кӀунгутӀи, бахиллъи. Гьале нилъ гӀадатал гьарулел рукӀуна, цинги ккара-ккечӀеб расходал гьарун. БакӀулго нилъе кигӀан-мокьан расход гьаризе. Барах щоларо нилъ гъора. Налъи гьамги гьарула нилъ гъора. А дибирзаби ахӀделел руго гьаруги гьел гӀадатала. Нужер гьелги гӀадада хола. Аллагьасе щваракъалъги гьел жал ратуларо. Нужги налъукье ккола. Нужер хварас гьел жалазул пайдаги гьечӀо. Нужеца гьел жал руссинаре гьанихун. Гьанихун, гьалги бакӀазе руссинаре. Цинги хадубги, кӀиабилебги нилъ гьалаг гьарулеб жо бугила, ва гьаван муттабагӀун, чи жинда нахъвилълъанив гьава, нафс. Ай, нафсалъе бокьа-бокьараб кванайги, гьекъейги, кеп-гьоркьги, хӀарамабги жо нафсалда нахъвилълъун гьабиха. Каккицин нилъеца нафсалъе бокьухъе бала. Дуниял гьабичӀо кине, дин гьабула нилъеца нафсалъе бокьухъеха. Кин, масала, как гӀужда байин абун буго Аллагьас, нафсалъ абулеб буго нахъ бахъе. Как мажгиталъуб байин абулеб буго Аллагьас, нафсалъ абулеб буго рокъоб бай. Как рукну шартӀ тӀубан хӀузуралда байин абулеб буго Аллагьас, нафсалъ абулеб буго дуниялалъул хиялазда бай. Нилъеца кинаб гьабулеб бугеб? Цинги лъабабилеб нилъ гьалаг гьарулеб жо бугила, ва игӀжабул маръи бираъйигьи, жакъа заманалда жаниб бищун тӀибитӀараб, бищун хӀакъаб жо къабул гьабизе гьукъулеб унтилъун жиб бугеб, жинда живго лъикӀ вихьи. Жиндирго пикру, жиндирго гӀилму, жиндирго гӀакълу, жиндирго къуват, жиндирго бажари, гьагъаб жо битӀараблъун, уняблъун, лъикӀаблъун, хӀакъаблъун бихьун, цӀикӀкӀарасул, гӀалимасул вагӀза, цӀикӀкӀарасул насихӀат, цинги гъоб жо къабул гьабулареб бакӀалде кколел руго гьеб мехалъ. Ва гьав чияс абулеб жо битӀун букӀине рес бугодайилан абун ургъулеб бакӀ букӀунеб гьечӀо. Аллагьас гьеб лъабабго нилъ хвасар гьарулеб жо кквезеги, гьалаг гьарулеб жо тезеги тавфикъ гьабегиха. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.